look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main. Salut mes loulous. Bon, aujourd'hui, c'est dimanche, hein, je travaille pas, mais je veux casser un petit peu de bois quand même. Sur les vidéos que vous avez vues, j'ai ramené mon bois, hein, vous voyez, tout est là. Ça, c'est déjà ce que j'ai cassé déjà. C'est le bois qui était de là-haut. Vous voyez, ça part de ça, des gros morceaux comme ça que je ramène, et ça finit comme ça, tout droit pour aller à la cheminée. Vous voyez, là je vais le ranger. Je vais le ranger, puis je vais vous faire voir un petit peu comment je casse mon bois. Là. Je vais commencer à rentrer mon couteau, vous voyez, dans celui-là. Là. Je l'ai cassé en deux déjà, celui-là. Je l'ai déjà cassé en deux. J'ai rentré mon couteau. Puis maintenant, je vais le taper pour le casser. Alors ça, c'est un morceau que je vais casser en 2. Ça va faire 1, 2, en 6, voire 8 morceaux de bois pour que ça devienne des petits morceaux comme ça. Plus facile pour mettre dans la cheminée. Donc je vous fais voir ça tout de suite. Bon, je l'ai rentré déjà, mon couteau, je l'ai rentré un petit peu pour pouvoir le casser déjà en deux. J'ai mon petit maillet pour pouvoir le stabiliser. Puis après, j'attaque avec la grosse masse. C'est du 5 kg. Vous voyez, ça casse. Voilà. J'ai cassé. Maintenant, je vais le stabiliser. Je vais le recasser en deux. Ce qu'il faut, c'est le stabiliser. Bon, pourquoi je fais ça là? Parce qu'il m'en reste un. Comme je vais ranger mon bois, rentrer mon bois. Celui-là, il faudra que je le mette avec tronçonneuse avant. Parce qu'il est gros. Et je le mets au centre. Ce qu'il faut, c'est qu'il rentre bien. Et bien comme je veux. Vous voyez, j'ai une de 3 kg pour bien la faire rentrer, pour pas qu'il tombe. Après, c'est comme je vous dis, c'est bien le stabiliser. C'est ça le plus important. Mais il va casser facilement, déjà il a... Là, je vais prendre la 5 kg maintenant. Oh, je suis pas... C'est dimanche, hein. Normalement, on ne travaille pas. Hein. Ça va être la messe.
You know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flames and flame. Whole place, change. When Comment ça casse? Vous voyez là? Il va pas tarder à céder. Ouais, c'est des couteaux, hein. On appelle des couteaux. C'est à l'ancienne. Il y en a qui le font à la hache. Moi, je préfère faire comme ça. Bah, déjà, j'ai des couteaux, donc autant les utiliser. Là, il va casser. Voilà. Vous voyez? Hop là. Hop. Ça, c'est cassé. Oh, ça va. Pour la cheminée, c'est bien. Et ça fait des beaux petits bois pour la cheminée. Hop là. Je vais faire celui-là. you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flames and flame. Whole place, change. When I... Vous voyez comment il casse? On le voit là. Il va pas tarder. Et voilà. Il a cassé. Ah, il est encore dur celui-là. Je vais finir un peu comme ça. Parce que j'ai pas envie de trop forcer. Parce que hier je me suis avec la masse. Je me suis esquinté un petit peu l'épaule, enfin le bras. Voilà. En théorie. Vous voyez? Voilà. Après, je vais ranger tout ça. Avec ça, c'est efficace. C'est ça, j'avais voulu couper ça avec la tronçonneuse, mais j'ai pas envie de démarrer ma tronçonneuse. Déjà, on est dimanche. Dans le village, on ne travaille pas. Alors, ben, je vais le faire comme ça. Je vais le casser en deux. J'arrive à le stabiliser bien. You know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flames and flame. Whole place, change. When I walk in the frame. Eyes on me, I don't do maybe. Main character energy, yeah, that's daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm calling the chaos, I'm calling this loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. You know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main,
daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm cool in the chaos, I'm calm when it's loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flame, flame. Whole place, change when I walk in the frame. Eyes on me, I don't do maybe. Main character energy, yeah, that's daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm cool in the chaos, I'm calm when it's loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flame. Whole place, change when I walk in the frame. Eyes on me, I don't do maybe. Main character energy, yeah, that's daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm cool in the chaos, I'm calm when it's loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flame. Whole place, change when I walk in the frame. Eyes on me, I don't do maybe. Main character energy, yeah, that's daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm cool in the chaos, I'm calm when it's loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the main, can't dim my flame. Whole place, change when I walk in the frame. Eyes on me, I don't do maybe. Main character energy, yeah, that's daily. Click, flash, pose, I glow. Big talk, sit down, I run the show. I'm cool in the chaos, I'm calm when it's loud. I don't need your praise, I be my own crowd. If you want my shine, better burn my weather. Don't end sunshine, I can do both. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. Voilà, even if fotos. Voilà. Ah ouais, j'ai tout ce voile à ranger. Et le mettre dans la... On le met dans la grange là, dans le poulailler. C'est là qu'il y a mes poules. Vous voyez, tout ce bois là, tout ça, tout le bois qu'il y a là-haut, tout le bois qu'il y a là, c'est tout ce que j'ai coupé. Comme ça, ça va être bien pour pour l'hiver prochain. Là, il y a mes petites poules. J'en ai 6. Il y en a 2 qui vont partir à la casserole. Puis là, j'en ai 5. C'est des petits poussins. Vous voyez, c'est des petits poussins. Attendre qu'ils grandissent pour faire des œufs. Et ça, c'est mon champagne. Il surveille les poules.
Bon, mes loulous, on en a fini avec la vidéo. Je vais aller, je vais ranger un peu de bois, je vais aller manger. Là, il y a mon toutou, je sais pas si vous le voyez, c'est ma Nancy. Ah, c'est ma Nancy. Il est où mon bébé? Il est là, mon bébé? Ça, c'est mon toutou à moi. Elle a 6 mois, Fifi. Hein, ma Nancy, c'est une belle Fifi. Hein, c'est un beau toutou, ça. Hein? Bon, oui, c'est un beau toutou. Hein? C'est ma Nancy. Oh, bon, oui, hein, c'est une belle Fifi. Oui, c'est une belle Fifi. C'est ma Nancy, hein? Hein? Bon, mes loulous, à une prochaine vidéo. Je vais finir de m'occuper du bois. Et puis, la prochaine, quand je vais remonter là-haut, ou quand je vais débroussailler, parce que là, c'est la saison. Et je vais récupérer une de mes grosses machines que j'avais amenée en révision. J'ai hâte de l'avoir. Elle est prête, il faut que j'aille la chercher. J'ai hâte de l'avoir pour commencer à travailler avec. Bon allez mes loulous, n'oubliez pas de vous abonner, un petit pouce. Puis ciao, ciao, à la prochaine. Look, you know it's ours. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. I'm the man.